I love you. You love me. You and me love love. Èkabâlâ'aghi. Tang lè'-alè' bâgiyân sè ghi' ta' alakè, mon bâdâ rèng lakè' nelpon sampèyan, mon bâdâ rèng lakè' ngoca' lebur ka sampèyan, Lè', sampèyan pateggas jâwâb, "Ka', sapora, Ka', ghi, kaulâ bânnè kèng ta' alajâna sampèyan, kèng ta' langkong. Mon sampèyan lakar lebur ka dân kaulâ, kareppa sampèyan lakar bhâghus ongghu, tinggal ta' osa ngajhâk pon-telponan, napa-napa polè ngajhâk a-video call-an. Rèng towa kaulâ eppa' bân embu' ghi' cokop, ghi' lengkap. Mon niyatta sampèyan bhâghus, èntarè ka rèng towa, pènta kaulâ, dhâr-bhendhâr." Kabâlâ, mohon maaf, Mas, laki-laki sejati itu bukan laki-laki yang memberi mawar, tapi laki-laki yang siap membawa mahar. Mon ghellem mènta, Lè', berarti lakar rèng lakè' bhâghus. Kèng mon bânnya' alasan, "Engko' ghi' ngodâ ghâllu, Lè', engko' ghi' lo' andi' lako, Lè'." Prè'. Koca' bi' empèyan, parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' ghellem, parcoma abur-leburan, mon èro mènta ta' ghellem. Andai kalakal. Jhâ' ndâ' kalakal pokok empèyan, mon sè lakè' nèka ta' ghellem mènta makè ngoca' "I love you, you love me", jhâ' iyâ parcajâ. Molèna dâri pangajiân, sampèyan sè andi' pacar, kala' HP-na, kabâlâ, "Mas, saya minta kepastian malam ini juga. Kau mau meminta meminangku ke orang tuaku atau lu gue?" Jhâ' jhâ' parcajâ. Rèng lakè' rè nakal kabbhi, rè. Jhâ' jhâ' parcajâ. Rèng lakè' jhâ' nakal kabbhi, kecuali engko'. Mayu bân ko', boy. Adhu. Jhâ' rèngan bânnè bhâkal bânnè apa. Mami, mami. Mami, biar tidak ketahuan orang saya balik, saya panggil Mima ya. Iya, papi saya panggil Pipa. Kancana Pradong. Jhâ' la karo patemmon papi mami dâ' emma'. Aduh. Allah, mon marè kabin jhâ' lo' pa-apa, bârtes-bârtes. Karo car-pacaran papi mami, alamatta patemmon. Pas papi mami, papi jhâ' toron dâri Pajero rowa. Asapatuwâna calana'an, dâsina lanjhâng nèng tas ajo papi. Pamèro berangkat arisan. È dinna' papi mami tanya'aghi video call, "Papi lagi apa?" "Papi lagi ngarit." "Ngarit apa, Pi?" "Ngarit rebba." "Di mana?" "Di Basaba." "Kalau mami lagi apa?" "Mami ngaur celaddhung, Pi." Tegeppok padâ lotthong, ya. Mè' ghâliyâ' ngèdingngaghi, kok. A, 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 a. Ya, e, e. Mencret. Jhâ' ndâ', Lè', jhâ' ndâ', Lè', jhâ' ndâ' kalakal. Jhâ' ndâ' kalakal. Pokok ghân malem mangkèn kita putus. Semenjak saya ketemu Mas Kholil Yasin tadi malam, aku hanya ingin menikah dengan Mas Kholil Yasin. Èko, Pak, èko nyangghu kancana bulân nè'-kènè' ngara. Jhelling, jhâ' engko' rè maghi nè'-kènè' rajâ. Maghi nè'-kènè' towa. Jhelling bâdâ buluna enjâ' rè. Pokok jhâ' ndâ' kalakal, Lè', jhâ' ndâ' kalakal. Pokok mon ta' ghellem mènta, putuskan malam ini juga. Besok pagi, upload status. Wanita tidak dicipta dari tulang kepala agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati, agar wanita itu dijaga, dimuliakan, dan disayangi oleh laki-laki. Sèra? Marèna toron. Yâ èngghi, ghulâ pola marè toron, Bu. Leh, pangajiân. Dâtangkè ca'na kamarèna sampèyan toron, tadâ' kok. Yâ mon marè ta' torona. Pangajiân. Ta' osa toron. Enga' tang binè kakè, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha, sajân kabudi dâri lambâ' sè molaè bhâghus, media lambâ' jadul, kan? Zaman dulu yang nam-nam 10 ibu, mangkèn sudah beranjak kepada IT yang sudah luar biasa. Ngghi. Lambâ' maksiat lakè' binè' nèkana ghi' mon-temmon, mangkèn cokop video call sudah bisa ketemuan. Ngghi. Mangkèn makè sè lakè' bâdâ Jakarta, sè binè' bâdâ Jember. Dengan adanya video call, bisa atemmo mangkèn. Mowa bisa atemmo mowa. Iyâ, mon karo mowana sè èkatèla', mon lè'èrra peddhâng sakalè. Iyâ, mon karo lè'èrra sè èkatèla'. Makanya pantes Sayyidina Ali menyatakan, "Allimu auladakum fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum." Wahai masyarakat Patemon, jhâ' ènthèngè, tantangan zaman kita itu tidak sama dengan zaman anak-anak kita. Lambâ' ghulâ bân sampèyan sè pentèng sakola, sè pentèng mangkat ètorot. Aman, adâ' in-maènan. Jhâ' lambâ' in-maènan nèka bânnè game. Lambâ' nèka ca'-kanca'an ta' patè jhâu polana ta' andi' sepèda. Lambâ' in-maènan sampèyan karo kèng pappana gheddhâng. Èsèksèk, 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 èghâbây thong-lonthongan, jak-rojagan, wal-juwalan. Sè lakè' apolong padâ lakè' è bârâng masjid. Apa sè èkamaèn? Abu, tana roh, ètompo', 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 pan sèkot nong-ghunongan, pas èkemmè' èco'-konco'. Nèka in-maènan lambâ', hadirin. Tapè mangkèn ampon bânnè zamanna. Sehingga kalau pendidikan kita tidak kita awasi bersama, mon coma kèng ghuru è kanto sè terro pottrana sampèyan pènter bân bhâghussa, kèng sampèyan tidak kerja sama dengan pendidikan, sampèyan ta' ajâgâ, jangan harap pendidikan ini sukses. Bânnè sakola'an sè gagal, bânnè kèyaè sè gagal, tapè ghulâ bân sampèyan terlalu acuh tak acuh, tidak merisaukan dan tidak memperhatikan pendidikan anak-anak kita. Sehingga makè asakola, makè bâdâ è pendidikan, makè bâdâ è pondhuk, terkadang gagal ta' dhâddhi na' poto sè saè. Betul? Ghulâ ngabâlâ man-kamman. Ana' sakola ka pondhuk, ana' sakola mangkèn ka madrasah. È sakola'an nèka coma 4 jam. Sementara è roma, 20 jam. È kanto pastè èmolang kètab, pastè èmolang akhlak. Kèng è kanto makè ajhâri kètab, kèng mon dâpa' ka roma salama 20 jam ètorot, HP ta' matè sakalè ètorot, TV ta' matè sakalè ètorot, ca'-kanca'an ta' abhâjâng ètorot, kodhung èbukka' ètorot, makè ngajhi makè mondhuk ta' kèra bâdâ ollèna. Bânnè sakola'an sè gagal, hadirin. È kanto coma teori, praktek bâdâ è compo'. Dâ' remma sè bhâghussa ketika ngalako bi' sampèyan ta' èjâgâ na' potona untuk ka jhâlân sè saè bân sè teppa'. Dinah jhâ' akoppa', empèyan sè èkoca'. Bâji' kok la. Torè kambuli pendidikan sè pentèng la mangkat, sè pentèng la ngajhi, zamanna ta' padâ bân zaman lambâ'. Laèn mangkèn zaman lambâ' nèka aman. Lambâ' ngajhi sè malem nèka ngènep è dâlemma kèyaè, ta' ènggi? Kanca lakè' tèdung langghâr lao', kanca binè' tèdung langghâr dâjâ, lampuna petteng langghâr dâ' labângnga, aman mon lambâ', yu. Mon satèya jhâ' ngoddhiyaghi, yu. Kanca lakè' langghâr lao', iyâ. Kanca binè' langghâr dâjâ, he'em. Lampuna patè'è, labângnga jhâ' cokè, tèngghu ghi' lagghu mon ta' bânnya' sè lèbâr cèccèr, iyâ. Zamanna mangkèn ta' padâ. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' padâ bân lambâ' carana ajâgâ na' poto. Karna mangkèn nèka ampon ta' padâ bân zamanna kaulâ bân sampèyan ghi' kènè'. Jelas? Maka, saya teringat apa yang pernah dinyatakan oleh Al-Imam Az-Zarnuji dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Beliau menyatakan, "Yahtaju fit ta'allumi wat tafaqquhi ila jiddi thalathin." Kènga'è ghi, pendidikan nèka bhâkal sukses mon tello' nèka padâ semangat, tello' nèka sama-sama kerja dan kerja sama. Sèttong, al-ab, pa', embu'. Nomer dua, ustad, ghuru. Nomer tello', al-walad. Tello' nèka kodhu padâ terro. Mangkana, Ki Ageng, napa? Sèra, pendidikan nasional. Ki Hajar Dewantara, ghi. Ki Hajar Dewantara pernah menyatakan, "Ing ngarso sung tulodo, ing madya mangun karso tut wuri handayani." Yang ada di depan harus menjadi contoh, yang ada di tengah harus mempertahankan, yang ada di belakang tut wuri handayani sè è budi noro' bunte'. Ghuru kodhu molang, rèng towa kodhu ajâgâ, baru sè di budi ana' nèka pènter. Mon tello' nèka ta' kerja sama, bân ta' sama-sama kerja, pendidikan kita akan gagal. Bânnè kèyaè sè sala, bânnè pendidikan sè lopot. Kèng kaulâ bân sampèyan nèka ta' mencukupi syarat, polana eppa' bân embu' mangkèn ta' ro'-noro'. Jelas? Sampèyan ta' osa ka-kanto, Bu. Sè èkoca' kerja sama bân sakola'an, bânnè sampèyan pas kodhu maso' ka dâlem kellas, sampèyan maso' ka dâlem pelajaran. Sella', mon pas na'-kana' 50, pas eppa' bân embu' noro' dhâddhi tos 50, pas. Carana dâremma, perhatikan. Sè èkoca' ajâgâ nèka sanèka. Sampèyan lem-malem dâteng alako, ana'na dâteng sakola. Tanya'aghi sanèka sampèyan. "Cong, maso' ghi' buru?" "Maso'." "Kitab apa?" "Tao." "Lha, ma' lo' tao nyamana, kakè?" "Yâ, tang kitab ngalto' polè." "Yâ, mon dâ' polè kan lo' tao jâ' nyamana bâdâ polè." "Nolès, kakè?" "Berarti ta' nolès, deh." Sampèyan kabâlâ, "Lagghu' nolès, yâ. Bi' engko' lagghu' ètèghuwâ ollèna." Mon panjhennengngan adhâbu, "Lagghu' bi' engko' ètèghuwâ ollèna." Mon adhâbu sanèka sampèyan, ana'na sampèyan makè lo' ètoro' ka dâlem kellas pagghun nolès. Arapa? Polana èjâgâ bi' orèng towa bân ketika molè dhâggi' bhâkal ètanya'aghi ollèna. Dhâddhi sampèyan makè ta' ajâgâ ka dâlem kellas padâ bân sè èjâgâ. Molè ka lagghu'na, tanya'aghi ongghu sebagai bentuk perhatian. Dhâddhi ghu-lagghu' mon èsoro polè, dhuli èkalako bi' sampèyan ollèna ètanya'aghi. "Maso', Cong?" "Maso'." "Cokop pèssèna?" "Lebbi." "Lebbi dâ' remma?" "Lebbi otangnga 3.000." Yâ, ngèbâ 2.000, abi' 5.000. "Nolès?" "Nolès." "Èghâng?" "Ka' bukuna." "Lebur jhâ' lo' toman nolès, ta' nolès." Alif pamèrèng ka bârâ' dâjâ. Lemma ondhung ka mor lao'. Coman mon ana' la atoro', èsoro nolès, nolès ongghu nèka kodhu bherri' reward, penghargaan. È kanto kala èmellèyaghi piala, napa artèna piala? Mè' èmellèyaghi buku. Bukan buku dan pialanya yang bernilai, tapi bentuk penghargaan kepada santri yang berprestasi itu akan menjadi pengingat di tahun depan untuk dipertahankan. Sè ta' ollè terro ollèya, sè ollè terro pagghuna ollè akhèra, fastabiqul khairat, jung-ejjungan untuk pagghun dhâddhi sè bhâghus. Dhâddhi, mon bi' sampèyan èberri' penghargaan, ompolè sè nolès untuk lagghu', yâ, ajhâjhân 3.000, biyasana 2.000, lagghu' 3.000. Sanèka. Mon ta' andi' pèssè, secara pujian, alem ana', ma' lè semangat. "Wuh, bagus kakè, Cong, tolèsanna, Na'. Engko' molaè rembi' sampè' satèya lo' toman nemmo tolèsan nga' dhing kakè, Cè', Cong, dâ' iyâ. Dimma bâdâ alif mèrèng dâ' iyâ mon bânnè dhing ana' kakè, dâ'." Bu, polana mangkèn alif mèrèng èalem, kalagghuna bi' ana' alif èpatang-ghântangan, dâ'. Ana' èsoro nolès, kapan nolès sala ta' èalem, bi' sampèyan pas ghi' co-koco, nga' koromong cacèng. Sala iyâ endâ' tètèng kèng ta' mella' bikinna matana kemmet tètèng, kemmet tètèng rèya. Cangana billahi lagghu' ta' nolèsa. Jhâ' bikin nolès ècapo' bikinna mata èko. Jelas, Bu? Jelas? Sapora. Karena mangkèn nèka bânnya' kurang begitu perhatian kepada pendidikan agama. Kaulâ ta' akandhâ neng patemon, kaulâ akandhâ è Bhângkalan. Adhu, mon asakola SD è Bhângkalan nèka èpandi'i, obhungnga mènnya'è, salebbhârrâ èpasangaghi, sapatuna èpasangaghi, èterraghi bân sapèda ghi' èsangoè pèssè. Terrè narè' mangkata ka madrasah, ro, èocol. Bu, kemma kalambhi bân sarong. Nyar dhibi' lomari bârâ' jhâ' engko' rèpot abâ-kombâi. Salomari bi' ana'na èsalongkar, koccana sè èangghuy teppa'na koccana majhâdhi'i. Lebur pan èangghuy nyellem bân pèng-kopèngnga. Èghibâ ajhâlân ghâl-jungghâlân enga' parao bânnya' ghâllu omba' dâ' iyâ rè koccana. Jhâ' rèng anda jâ ghâllu. Akhèrra bi' ana'na paèsanèt bân bukuna dâ' iyâ. Sarongnga sè èangghuy teppa' ka sarongnga bapa'na ghi' kol peddhuwâ. Kapan èghulung madhudhung ghân dâdâna dâ' iyâ. Jhâ' la sarong rajâ ghâllu. Jhâlân ana'na, jhâ' la ta' èater. Dâpa' ghân bun bârâ', Cong. Ron-toronan ngolosot sarongnga. Èghulung èpakaattas polè. Ongghâ dâpa' ka budina masjid ngolosot polè. Èghulung èpakaattas polè. Maso' ka dâlem kellas. Ngolosot polè, kapan ghuruna dâteng, sarongnga karè lung-ghulungnga bâriyâ ka bâbâna adâ' pa-apana sakalè. Karè essèna tek-katek duwâ' tal-ghândel dâ' iyâ. Ca' ghellâ' ana'na kakè, Bu. Hah. Ca' è dâlem kellas na'-kana' 50, mèkè sèttong mè' bâdâ mandi. Arnyè. Torot bi' sapa soro ngonjhâng ko'? Ta' la ngonjhâng sè lem-kalem bhâi. Jhâ' lè temmo ko' mè' kènè'-kènè' ghârrâ. Kandhâna ghârrâ. Adhu, kaè ko'. Arapa, Yu? Ini bahasa roh. Adhu, kaè. Lesso. Sè nyoro aghellâ' sapa? Arè ana'na pèngèddhâ-pèngèddhâ pan ngèddhâ bâdâ iyâ ana'na. Dhâggi' pan ngèdhing pas mènta alè' nèng molè. Nyongngo' tok, nyongngo' tok. Arapa jhâ' nèko dhing dhibi', Bu? Mon dhing dhibi' apana polè karo ètèngghu, makè èperghemma arapa? Jam. Enjâ' bânnè kèng ambuwâ ko', nèko jam kèng nèko jhârum, matako' matè. Mangkana enjâ' aghuli dâ' iyâ. India, India. Bâdâ rèng acara apa di bâbâ request India. Enta' èpatemmo sèttong rè. Acara apa India? Ara mè' tanaga tang majâdhi' Shahrukh Khan, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sapora, sapora, makè sampè' aghâjâ', sènga'. Kèngaè nèngan kangen, nè. Kaulâ bânnè entara aghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ', sampèyan ngèddhâ. Sènga', tantangan zaman kita tidak sama dengan zaman waktu dulu. Na' poto kaulâ bân sampèyan mangkèn bâdâ sèttong zaman, sè zaman nèka lo' padâ bân zaman kaulâ bân sampèyan ghi' kènè'. Jelas? Paham? Ter, pottra-pottra kaulâ bân sampèyan dhâddhi na' poto solihin solihat. Dhâddhi na' poto èlmona barokah tor manfaat. Dhâddhi na' poto sè macellep ka rèng towa dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Bân mandhâr kaulâ bân ajunan ta' sèdhâ kecuali ampon menyaksikan na' poto-na' poto kaulâ bân ajunan nyemba samporna dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pramila dâri ka'dinto, siap ta' siap kerja sama dengan pendidikan? Siap ta' siap kerja sama kalabân kiyaè? Sè èkoca' kerja sama, sampèyan ta' osa ngajhâr ka' kanto, sampèyan ta' osa entar ka' kanto. Kèng bâdâ è compo' torè jâgâ'aghi pottrana. Ta' mungkin kiyaè ajâgâ pottrana sampèyan ketika palèman ka compo' bâng-sèbâng. Torè bâgi tugas. Ketika bâdâ è kanto, pastè èmolang bi' kiyaè. Ketika dâpa' ka compo', torè jâgâ bi' sampèyan. Tako' ca-kancana ta' abhâjâng, jhâ' tor-lantor ghâllu. Tako' neggu' HP ta' ambu sakalè. Sènga' jâgâ pantau. Mon la èkaduwâi, è sakola'an, è pondhuk kiyaè sè ajâgâ, dâpa' ka roma rèng seppo sè ajâgâ, insyaallah pottra kaulâ bân sampèyan bhâkal saè. Terros ka'dinto bâdâna. Amin. Lèpon mon nelpon sèng malem enga' nang-konang. Talèna lanjhâng. Mon èyessè'è lagu, sèttong lagu 1000. Dhâddhi mon andi' 30.000, 30 lagu karo essèna. Kèng laguna ghi' bur-lèbur, amolotan laguna. Maulidu Ahmad Tohal Hadi, syidum min nurir Rahman, asnar Rahmanu alaihi fi muhkami ayatil Qur'an. Enga' sampèyan ka lagu nèka? Mon nelponana kèna dâtè' kol 12 malem, gratis. Sampè' panas kopèng. Ollè sajjhâm nelpon baterè tadâ', cennot-cennot èko. Terpaksa ècas sambi nelpon sambi ècas. Kapan ècas lè satengnga jhâm, pas baterèna malembung è budi. Lambâ' nè mon telponan lakè' binè' sè ngandung HP-na. Alhamdulillah, mangkèn mon bân telponan. Bâdâ napa tadâ'? Amin, Allahumma. Ucap pendhong sè ngoca' amin ongghu kakè, Bu. Bu, tepa' karè ngapa dinna', ya? Mangkana ghulâ madâpa' èman ka emman, tang alè', lè'-alè' binè' sè ghi' ta' akaluwarga. Empèyan mon èpon telpon bi' rèng lakè', nèka empèyan jhâ' pangghâllem. Jhâ' la karo kèngèng bâri' bâcaan, acella' sambi akaca, ngala' odheng è lempet, mon mella' peddhâng è mata, kèng mon meddhem bâdâ è atè. Karo èbâri' dâ' iyâ la kala kaleppek-kaleppek. Tambâi polè bi' sè lakè', "Oh my dear, I love you. You love me. You and me love love." Èkabâlâ'aghi. Tang lè'-alè', bâgiyân sè ghi' ta' alakè, mon bâdâ rèng lakè' nelpon sampèyan, mon bâdâ rèng lakè' ngoca' lebur ka sampèyan, Lè', sampèyan pateggas jâwâb, "Ka', sapora, Ka', ghi. Ghulâ bânnè kèng ta' alajâna sampèyan, kèng ta' langkong. Mon sampèyan lakar lebur ka Dânbhurâ, kareppa sampèyan lakar bhâghus ongghu, tinggal ta' osa ngajhâk pon-telponan, napa-napa polè ngajhâk a-video call-an. Rèng towa ghulâ eppa' bân embu' ghi' cokop, ghi' lengkap. Mon niyadda sampèyan bhâghus, entarè ka rèng towa, pènta ghulâ, bhender-bhender." Kabâlâ, mohon maaf, Mas, laki-laki sejati itu bukan laki-laki yang memberi mawar, tapi laki-laki yang siap membawa mahar. Mon ghellem mènta, Lè', berarti lakar rèng lakè' bhâghus. Kèng mon bânnya' alasan, engko' ghi' ngodâ ghâllu, Lè', engko' ghi' lo' andi' lako, Lè'. Prè'. Koca' bi' empèyan, parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' ghellem, parcoma abur-lèburân, mon èro mènta ta' ghellem. Andai kalakal. Jhâ' endâ' kalakal pokok empèyan, mon sè lakè' nèka ta' ghellem mènta makè ngoca' "I love you, you love me", jhâ' iyâ parcajâ. Molèna dâri pangajiân, sampèyan sè andi' pacar, kala' HP-na, kabâlâ, "Mas, saya minta kepastian malam ini juga. Kau mau meminta meminangku ke orang tuaku atau lu gue?" Jhâ' iyâ parcajâ. Rèng lakè' rè nakal kabbhi, rè. Jhâ' iyâ parcajâ. Rèng lakè' jhâ' nakal kabbhi, kecuali engko'. Mayu bân ko', boy. Adhu. Jhâ' rèngan bânnè bhâkal bânnè apa. Mami, mami. Mami, biar tidak ketahuan orang saya balik, saya panggil Mima ya. Iya, papi saya panggil Pipa. Kancana paralon. Jhâ' la karo patemmon papi mami dâ' emma'. Aduh. Allah, mon marè kabin jhâ' lo' pa-apa, bârtes-bârtes. Karo car-pacaran papi mami, alamatta patemmon. Pas papi mami, papi jhâ' toron dâri Pajero rowa. Asapatuwâna calana'an, dâsina lanjhâng nèng tas ajo papi. Pamèro berangkat arisan. È dinna' papi mami tanya'aghi video call, "Papi lagi apa?" "Papi lagi ngarit." "Ngarit apa, Pi?" "Ngarit rebba." "Di mana?" "Di Basaba." "Kalau mami lagi apa?" "Mami ngaur celaddhung, Pi." Tegeppok padâ lotthong, ya. Huh, mè' ghâliyâ ngèdingngaghi ko'. A, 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 a. Ya, e, e. Mencret. Jhâ' endâ', Lè', jhâ' endâ', Lè', jhâ' endâ' kalakal. Jhâ' endâ' kalakal. Pokok ghân malem mangkèn kita putus. Semenjak saya ketemu Mas Kholil Yasin tadi malam, aku hanya ingin menikah dengan Mas Kholil Yasin. Èko, Pak, èko nyangghu kancana bulân nè'-kènè' ngara. Jhelling, jhâ' engko' rè maghi nè'-kènè' rajâ. Maghi nè'-kènè' towa. Jhelling bâdâ buluna enjâ' rè. Pokok jhâ' endâ' kalakal, Lè', jhâ' endâ' kalakal. Pokok mon ta' ghellem mènta, putuskan malam ini juga. Besok pagi, upload status. Wanita tidak dicipta dari tulang kepala agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati, agar wanita itu dijaga, dimuliakan, dan disayangi oleh laki-laki. Sèra. Marèna toron. Yâ èngghi ghulâ pala marè toron, Bu. Lè, pangajiân. Lè, tangkè ca'na kamarèna sampèyan toron, tadâ' kok. Yâ mon marè ta' torona. Pangajiân. Ta' osa toron. Enga' tang binè kakè, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. La sajân kabudi dâri lambâ' sè molaè bhâghus, media lambâ' jadul, kan? Zaman dulu yang 6610, Ibu, mangkèn sudah beranjak kepada IT yang sudah luar biasa. Ngghi. Lambâ' maksiat lakè' binè' nèka laghi mon-temmon, mangkèn cukup video call sudah bisa ketemuan. Ngghi. Mangkèn makè sè lakè' bâdâ Jakarta, sè binè' bâdâ Jember. Dengan adanya video call, bisa atemmo mangkèn. Mowa bisa atemmo mowa. Iyâ, mon karo mowana sè èkatèla', mon lè'èrra peddhâng sakalè. Iyâ, mon karo lè'èrra sè èkatèla'. Makanya pantes Sayyidina Ali menyatakan, "Allimu auladakum fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum." Wahai masyarakat Patemon, jhâ' ènthèngè, tantangan zaman kita itu tidak sama dengan zaman anak-anak kita. Lambâ' kaulâ bân sampèyan sè pentèng sakola, sè pentèng mangkat ètorot. Aman, adâ' in-maènan. Jhâ' lambâ' in-maènan nèka bânnè game. Lambâ' nèka ca'-kanca'an ta' patè jhâu polana ta' andi' sepèda. Lambâ' in-maènna sampèyan karo kèng pappana gheddhâng. Èsèk-sèk, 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 èghâbây thong-lonthongan, jak-rojaghân, wal-juwalan. Sè lakè' apolong padâ lakè' è bârâng masjid. Apa sè èkamaèn? Abu, tana roh, ètompo', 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 pan sè nong-ghunongan pas èkemmè' è co'-konco'. Nèka in-maènan lambâ', hadirin. Tapè mangkèn ampon bânnè zamanna. Sehingga kalau pendidikan kita tidak kita awasi bersama, mon coma kèng ghuru è kanto sè terro pottrana sampèyan pènter bân bhâghussa, kèng sampèyan tidak kerja sama dengan pendidikan, sampèyan ta' ajâgâ, jangan harap pendidikan ini sukses. Bânnè sakola'an sè gagal, bânnè kèyaè sè gagal, tapè kaulâ bân sampèyan terlalu acuh tak acuh, tidak merisaukan dan tidak memperhatikan pendidikan anak-anak kita. Sehingga makè asakola, makè bâdâ è pendidikan, makè bâdâ è pondhuk, terkadang gagal ta' dhâddhi na' poto sè saè. Betul? Kaulâ ngabâlâ man-kamman. Ana' sakola ka pondhuk, ana' sakola mangkèn ka madrasah. È sakola'an nèka coma 4 jam. Sementara è roma 20 jam. È kanto pastè èmolang kètab, pastè èmolang akhlak. Kèng è kanto makè ajhâri kètab, kèng mon dâpa' ka roma salama 20 jam ètorot, HP ta' matè sakalè ètorot, TV ta' matè sakalè ètorot, ca'-kanca'an ta' abhâjâng ètorot, kodhu èbukka' ètorot, makè ngajhi makè mondhuk ta' kèra bâdâ ollèna. Bânnè sakola'an sè gagal, hadirin. È kanto coma teori, praktek bâdâ è compo'. Dâ' remma sè bhâghussa ketika ngalako bi' sampèyan ta' èjâgâ na' potona untuk ka lan-jhâlân sè saè bân sè teppa'. Dina jhâ' akoppa', empèyan sè èkoca'. Bâji' kok la. Torè kambuli jâ pendidikan sè pentèng la mangkat, sè pentèng la ngajhi, zamanna ta' padâ bân zaman lambâ'. Laèn mangkèn zaman lambâ' nèka aman. Lambâ' ngajhi sè malem nèka ngènep è dâlemma kèyaè, ta' ènggi? Kanca lakè' tèdung langghâr lao', kanca binè' tèdung langghâr dâjâ, lampuna petteng langghârrâ dâ' labângnga. Aman mon lambâ', yu. Mon satèya jhâ' ngoddhiyaghi, yu. Kanca lakè' langghâr lao', iyâ. Kanca binè' langghâr dâjâ. Lampuna patè'è, labângnga jhâ' cokè, tèngghu ghi' lagghu mon ta' bânnya' sè lèbâr cèccèr, iyâ. Zamanna mangkèn ta' padâ. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' padâ bân lambâ' carana ajâgâ na' poto. Karna mangkèn nèka ampon ta' padâ bân zamanna kaulâ bân sampèyan ghi' kènè'. Jelas? Maka, saya teringat apa yang pernah dinyatakan oleh Al-Imam Az-Zarnuji dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Beliau menyatakan, "Yahtaju fit ta'allumi wat tafaqquhi ila jiddi thalathin." Kènga'è ghi, pendidikan nèka bhâkal sukses mon tello' nèka padâ semangat, tello' nèka sama-sama kerja dan kerja sama. Sèttong, al-ab, pa', embu'. Nomer dua, ustad, ghuru. Nomer tello', al-walad. Tello' nèka kodhu padâ terro. Mangkana, Ki Ageng, napa? Sèra, pendidikan nasional. Ki Hajar Dewantara, ghi. Ki Hajar Dewantara pernah menyatakan, "Ing ngarso sung tulodo, ing madya mangun karso tut wuri handayani." Yang ada di depan harus menjadi contoh, yang ada di tengah harus mempertahankan, yang ada di belakang tut wuri handayani sè è budi noro' bunte'. Ghuru kodhu molang, rèng towa kodhu ajâgâ, baru sè di budi ana' nèka pènter. Mon tello' nèka ta' kerja sama bân ta' sama-sama kerja, pendidikan kita akan gagal. Bânnè kèyaè sè sala, bânnè pendidikan sè lopot. Kèng kaulâ bân sampèyan nèka ta' mencukupi syarat, polana eppa' bân embu' mangkèn ta' ro'-noro'. Jelas? Empèyan ta' osa ka-kanto, Bu. Sè èkoca' kerja sama bân sakola'an, bânnè empèyan pas kodhu maso' ka dâlem kellas, empèyan maso' ka dâlem pelajaran. Sella', mon pas na'-kana' 50, pas eppa' bân embu' noro' dhâddhi to 50, pas. Carana dâ' remma, perhatikan. Sè èkoca' ajâgâ nèka sanèka. Empèyan lem-malem dâteng alako, ana'na dâteng sakola. Tanya'aghi sanèka empèyan. "Cong, maso' ghi' buru?" "Maso'." Kètab apa? Tao. Lha, ma' lo' tao nyamana kakè? Yâ, tang kètab ngalto' polè. Yâ, mon dâ' polè kan lo' tao jhâ' nyamana bâdâ polè. Nolès kakè? Berarti ta' nolès, deh. Bimpen kabâlâ, lagghu' nolès, yâ. Bi' engko' lagghu' ètèghuwâ ollèna. Mon panjhennengngan adhâbu, lagghu' bi' engko' ètèghuwâ ollèna. Mon adhâbu sanèka sampèyan, ana'na sampèyan makè lo' ètoro' ka dâlem kellas pagghun nolès. Arapa? Polana èjâgâ bi' orèng towa bân ketika molè dhâggi' bhâkal ètanya'aghi ollèna. Dhâddhi sampèyan makè ta' ajâgâ ka dâlem kellas padâ bân sè èjâgâ. Molè ka lagghu'na, tanya'aghi ongghu sebagai bentuk perhatian. Dhâddhi ghu-lagghu' mon èsoro polè, dhuli èkalaghem bi' sampèyan ollèna ètanya'aghi. "Maso', Cong, maso'. Cokop pèssèna?" "Lebbi." "Lebbi dâ' remma?" "Lebbi otangnga 3.000." Nya' ngèbâ 2.000, abi' 5.000. "Nolès?" "Nolès." "Èkam?" "Ka' bukuna." "Bulèbur jhâ' lo' toman nolès, bâh, nolès." Alif pamèrèng ka bârâ' dâjâ. Lemma ondhung ka mor lao'. Coman mon ana' la atoro', èsoro nolès, nolès ongghu nèka kodhu bherri' reward, penghargaan. È kanto kala èmellèyaghi piala, napa artèna piala? Mè' èmellèyaghi buku. Bukan buku dan pialanya yang bernilai, tapi bentuk penghargaan kepada santri yang berprestasi itu akan menjadi pengingat di tahun depan untuk dipertahankan. Sè ta' ollè terro ollèya, sè ollè terro pagghuna ollè akhèra, fastabiqul khairat, jung-ejjungan untuk pagghun dhâddhi sè bhâghus. Dhâddhi, mon bi' sampèyan èberri' penghargaan, ombellas nolès untuk lagghu', yâ, ajhâjhân 3.000, biyasana 2.000, lagghu' 3.000. Sanèka. Mon ta' andi' pèssè, secara pujian, alem ana', ma'lè semangat. "Wuh, bagus kakè, Cong, tolèsanna, Na'. Engko' molaè rembi' sampè' satèya lo' toman nemmo tolèsan nga' ding kakè, Cong, dâ' iyâ. Dimma bâdâ alif mèrèng dâ' iyâ mon bânnè ding ana' kakè, yâ?" Bu, polana mangkèn alif mèrèng è alem, kalagghuna bi' ana' alif èpatang-ghântangan, yâ. Ana' èsoro nolès, kapan nolès sala ta' èalem, bi' sampèyan pas ghi' co-koco, nga' koromong cacèng. Sala iyâ endâ' tètèng kèng ta' mella' bikinna matana kemmet tètèng, kemmet tètèng rèya. Canganang billahi lagghu' ta' nolèsa. Jhâ' bikin nolès ècapo' bikinna mata èko. Jelas, Bu? Jelas? Sapora. Karena mangkèn nèka bânnya' kurang begitu perhatian kepada pendidikan agama. Kaulâ ta' akandhâ neng patemon, kaulâ akandhâ è Bhângkalan. Adhu, mon asakola SD è Bhângkalan nèka èpandi'i, obhungnga èmènnya'è, salebbhârrâ èpasangaghi, sapatuna èpasangaghi, èterraghi bân sapèda ghi' èsangoè pèssè. Tèrè' narè' mangkata ka madrasah, èocol. Bu, kemma kalambhi bân sarong. Yâ dhibi' lomari bârâ' jhâ' engko' rèpot abâ-kombâi. Salomari bi' ana'na èsalongkar, koccana sè èangghuy teppa'na koccana majâdi'ing. Lebur pan èangghuy nyellem bân pèng-kopèngnga. Èghibâ ajhâlân ghâl-jungghâlân enga' parao bânnya' ghâllu omba' dâ' iyâ rè koccana. Jhâ' rèng anda jâgâ lu. Akhèrra bi' ana'na paèsanèt bân bukuna dâ' iyâ. Sarongnga sè èangghuy teppa' ka sarongnga bapa'na ghi' kol peddhuwâ'. Kapan èghulung madhudhung ghân dâdâna dâ' iyâ. Jhâ' la sarong rajâ ghâllu. Jhâ' la nanang, jhâ' la ta' èater. Coba ghân bun bârâ', Cong. Ron-toronan ngolosot sarongnga. Èghulung èpakaattas polè. Ongghâ dâpa' ka budina masjid ngolosot polè. Èghulung èpakaattas polè. Maso' ka dâlem kellas. Ngolosot polè, kapan ghuruna dâteng, sarongnga karè lung-ghulungnga bâriyâ ka bâbâna adâ' pa-apana sakalè. Karè essèna tek-katek duwâ' tal kandel dâi. Ca' ghellâ' ana'na kakè rè, Bu. Hah. Ca' è dâlem kellas na'-kana' 50, mèkè sèttong mè' bâdâ mandi. Arnyè. Torot bi' sapa soro ngonjhâng ko'? Ta' la ngonjhâng sè lem-kalem bhâi. Jhâ' lè temmo ko' mè' kènè'-kènè' ghârrâ. Kandhâna ghârrâ. Adhu, kaè ko'. Arapa, Yu? Bahasa roh, adhu, kaè. Lesso. Sè nyorowa ghellâ' sapa? Arè ana'na pèngèddhep-pèngèddhep, pan ngèddhep bâdâ iyâ ana'na. Dhâggi' pan ngèdhing, pas mènta alè' nèng molè. Nyongngo' tok, nyongngo' tok. Arapa jhâ' nèko dhing dhibi', Bu? Mon dhing dhibi' apana polè karo ètèngghu, makè èperghem arapa? Jhâm. Enjâ' bânnè kèng ambuwâ ko', nèko jhâm, kèng nèko jhârum, mata ko' matè. Mangkana enjâ' aghuli dâ' iyâ. India, India. Bâdâ rèng acaramah pas di bâbâ request India. Enta' èpatemmo sèttong rè. Acaramah India. Ara mè' tana ghâ' tang majâdhi' Shahrukh Khan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sapora, sapora, makè sampè' aghâjâ', sènga'. Kèngaè nèngan kangen, nè. Kaulâ bânnè entara aghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ', sampèyan nyeddhâ. Sènga', tantangan zaman kita tidak sama dengan zaman waktu dulu. Na' poto kaulâ bân sampèyan mangkèn bâdâ sèttong zaman, sè zaman nèka lo' padâ bân zamanna kaulâ bân sampèyan ghi' kènè'. Jelas? Paham? Ter, pottra-pottra kaulâ bân sampèyan dhâddhi na' poto solihin solihat. Dhâddhi na' poto èlmona barokah tor manfaat. Dhâddhi na' poto sè macellep ka rèng towa dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Bân mandhâr kaulâ bân ajunan ta' sèdhâ kecuali ampon menyaksikan na' poto-na' poto kaulâ bân ajunan nyemba samporna dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Pramila dâri ka'dinto, siap ta' siap kerja sama dengan pendidikan? Siap ta' siap kerja sama kalabân kiyaè? Sè èkoca' kerja sama, sampèyan ta' osa ngajhâr ka' kanto, sampèyan ta' osa entar ka' kanto. Kèng bâdâ è compo' torè jâgâ'aghi pottrana. Ta' mungkin kiyaè ajâgâ pottrana sampèyan ketika palèman ka compo' bâng-sèbâng. Torè bâgi tugas. Ketika bâdâ è kanto, pastè èmolang bi' kiyaè. Ketika dâpa' ka compo', torè jâgâ bi' sampèyan. Tako' ca-kancana ta' abhâjâng, jhâ' tor-lantor ghâllu. Tako' neggu' HP ta' ambu sakalè. Sènga' jâgâ pantau. Mon la èkaduwâi, è sakola'an, è pondhuk kiyaè sè ajâgâ, dâpa' ka roma rèng seppo sè ajâgâ, insyaallah pottra kaulâ bân sampèyan bhâkal saè. Terros ka'dinto bâdâna. Amin. Lèbur mon nelpon sèng malem enga' nang-konang. Talèna lanjhâng. Mon èyessè'è lagu, sèttong lagu 1000. Dhâddhi mon andi' 30.000, 30 lagu karo èssèna. Kèng laguna ghi' bur-lèbur, amolotan laguna. Maulidu Ahmad Tohal Hadi, syahidun min nurir Rahman, asnar Rahmanu alaihi fi muhkami ayatil Qur'an. Enga' sampèyan ka lagu nèka? Mon nelponana ghi' adhântè' kol 12 malem, gratis. Sampè' panas kopèng. Ollè sajjhâm nelpon baterè tadâ', cennot-cennot èko. Terpaksa ècas sambi nelpon sambi ècas. Kapan ècas lè satengnga jhâm, pas baterèna malembung è budi. Lambâ' nè mon telponan lakè' binè' sè ngandung HP-na. Alhamdulillah, mangkèn mon bân telponan. Bâdâ napa tadâ'? Amin, Allahumma. Oh, jhâ' empen dong sè ngoca' amin ongghu kakè, Bu. Oh, teppa' karè ngapa dinna', ya? Mangkana ghulâ madâpa' è man-ka'emman, tang alè', binè' sè ghi' ta' akaluwarga. Empèyan mon èpon telpon bi' rèng lakè' nèka empèyan jhâ' pangghâ-pangghellem. Jhâ' la karo kèngèng bâri' bâcaan, acella' sambi akaca, ngala' odheng è lempetthè, mon mella' peddhâng è mata, kèng mon meddhem bâdâ è atè. Karo èbâri' dâ' iyâ la kaleppek-kaleppek. Tambâi polè bi' sè lakè', "Oh my dear, I love you. You love me. You and me love love." Èkabâlâ'aghi. Tang lè'-alè', bâgiyân sè ghi' ta' alakè, mon bâdâ rèng lakè' nelpon sampèyan, mon bâdâ rèng lakè' ngoca' lebur ka sampèyan, Lè', sampèyan pateggas jâwâb, "Ka', sapora, Ka', ghi. Ghulâ bânnè kèng ta' alajâna sampèyan, kèng ta' langkong. Mon sampèyan lakar lebur ka Dânbhurâ, kareppa sampèyan lakar bhâghus ongghu, tinggal ta' osa ngajhâk pon-telponan, napa-napa polè ngajhâk a-video call-an. Rèng towa ghulâ eppa' bân embu' ghi' cokop, ghi' lengkap. Mon niyadda sampèyan bhâghus, èntarè ka rèng towa, pènta ghulâ, bhender-bhender." Kemana? Mohon maaf, Mas. Laki-laki sejati itu bukan laki-laki yang memberi mawar, tapi laki-laki yang siap membawa mahar. Mon ghellem mènta, Lè', berarti lakar rèng lakè' bhâghus. Kèng mon bânnya' alasan, engko' ghi' ngodâ ghâllu, Lè', engko' ghi' lo' andi' lako, Lè'. Prè'. Koca' bi' empèyan, parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' ghellem, parcoma abur-leburan, mon èro mènta ta' ghellem. Andai kalakal. Jhâ' ndâ' kalakal pokok empèyan, mon sè lakè' nèka ta' ghellem mènta makè ngoca' "I love you, you love me", jhâ' iyâ parcajâ. Molèna dâri pangajiân, sampèyan sè andi' pacar, kala' HP-na, kabâlâ, "Mas, saya minta kepastian malam ini juga. Kau mau meminta meminangku ke orang tuaku atau lu gue?" Jhâ' parcajâ. Rèng lakè' rè nakal kabbhi, rè. Jhâ' parcajâ. Rèng lakè' jhâ' nakal kabbhi, kecuali engko'. Mayu bân engko', boy. Adhu. Jhâ' rèngan bânnè bhâkal bânnè apa. Mami, mami. Mami, biar tidak ketahuan orang, saya balik, saya panggil Mima, ya. Iya, papi saya panggil Pipa. Kancana pralon. Jhâ' la karo patemmon papi mami dâ' emma'. Asli. Allah, mon marè kabin jhâ' lo' pa-apa, bârtes-pantes. Sakaro car-pacaran papi mami, alamatta patemmon. Pas papi mami, papi jhâ' toron dâri Pajero rowa. Asapatuwân, acalana'an, dâsina lanjhâng, nèntèng tas ajo papi. Pamèro berangkat arisan. È dinna' papi mami tanya'aghi video call, "Papi lagi apa?" "Papi lagi ngarit." "Ngarit apa, Pi?" "Ngarit rebba." "Di mana?" "Di Basaba." "Kalau mami lagi apa?" "Mami ngaur celaddhung, Pi." Tegeppok padâ lotthong, ya. Mè' ghâliyâ' ngèdingngaghi ko'. A, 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 a. Iyâ, e, e. Mencret. Jhâ' endâ', Lè', jhâ' endâ', Lè', jhâ' endâ' kalakal. Jhâ' endâ' kalakal. Pokok ghân malem mangkèn kita putus. Semenjak saya ketemu Mas Kholil Yasin tadi malam, aku hanya ingin menikah dengan Mas Kholil Yasin. Èko, Pak, èko nyangghu kancana bulân nè'-kènè' ngara. Jhelling, jhâ' engko' rè maghi nè'-kènè' rajâ. Maghi nè'-kènè' towa. Jhelling bâdâ buluna enjâ' rè. Pokok jhâ' endâ' kalakal, Lè', jhâ' endâ' kalakal. Pokok mon ta' ghellem mènta, putuskan malam ini juga. Besok pagi, upload status, "Wanita tidak dicipta dari tulang kepala agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati, agar wanita itu dijaga, dimuliakan, dan disayangi oleh laki-laki." Sèra. Marèna toron. Yâ èngghi ghulâ pala marè toron, Bu. Lè, pangajiân. Lè, tangkè ca'na nèka marèna sampèyan toron, tadâ' kok. Yâ mon marè ta' torona. Pangajiân. Ta' osa toron. Enga' tang binè kakè, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lè, sajân kabudi dâri lambâ' sè molaè bhâghus, media lambâ' jadul, kan? Zaman dulu yang 6-6-10, Ibu, mangkèn sudah beranjak kepada IT yang sudah luar biasa. Ngghi. Lambâ' maksiat lakè' binè' nèka laghi mon-temmon, mangkèn cukup video call sudah bisa ketemuan. Ngghi. Mangkèn makè sè lakè' bâdâ Jakarta, sè binè' bâdâ Jember. Dengan adanya video call, bisa atemmo mangkèn. Mowa bisa atemmo mowa. Iyâ, mon karo mowana sè èkatèla', mon lè'èrra peddhâng sakalè. Iyâ, mon karo lè'èrra sè èkatèla'. Makanya pantes Sayyidina Ali menyatakan, "علموا أولادكم فإنهم مخلوقون لزمان غير زمانكم." Wahai masyarakat Patemon, jhâ' ènthèngè, tantangan zaman kita itu tidak sama dengan zaman anak-anak kita. Lambâ' kaulâ bân sampèyan sè pentèng sakola, sè pentèng mangkat ètorot. Aman, adâ' in-maènan. Jhâ' lambâ' in-maènan nèka bânnè game. Lambâ' nèka ca'-kanca'an ta' patè jhâu polana ta' andi' sepèda. Lambâ' in-maènan sampèyan ngrokkè pappana gheddhâng. Èsèksèk, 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 èghâbây thong-lontонgan, jag-rojhâghân, wal-juwalan. Sè lakè' apolong padâ lakè' è bârâng masjid. Apa sè èkamaèn? Abu, tana roh, ètompo', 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 pan sèkot nong-ghunongan, pas èkemmè' è co'-konco'. Nèka in-maènan lambâ', hadirin. Tapè mangkèn ampon bânnè zamanna. Sehingga kalau pendidikan kita tidak kita awasi bersama, mon coma kèng ghuru è kanto sè terro pottrana sampèyan pènter bân bhâghussa, kèng sampèyan tidak kerja sama dengan pendidikan, sampèyan ta' ajâgâ, jangan harap pendidikan ini sukses. Bânnè sakola'an sè gagal, bânnè kèyaè sè gagal, tapè kaulâ bân sampèyan terlalu acuh tak acuh, tidak merisaukan dan tidak memperhatikan pendidikan anak-anak kita. Sehingga makè asakola, makè bâdâ è pendidikan, makè bâdâ è pondhuk, terkadang gagal ta' dhâddhi na' poto sè saè. Betul? Kaulâ ngabâlâ man-kamman. Ana' sakola ka pondhuk, ana' sakola mangkèn ka madrasah. È sakola'an nèka coma 4 jam. Sementara è roma, 20 jam. È kanto pastè èmolang kètab, pastè èmolang akhlak. Kèng è kanto makè ajhâri kètab, kèng mon dâpa' ka roma salama 20 jam ètorot, HP ta' matè sakalè ètorot, TV ta' matè sakalè ètorot, ca'-kanca'an ta' abhâjâng ètorot, kodhu èbukka' ètorot, makè ngajhi makè mondhuk ta' kèra bâdâ ollèna. Bânnè sakola'an sè gagal, hadirin. È kanto coma teori, praktek bâdâ è compo'. Dâ' remma sè bhâghussa ketika ngalako bi' sampèyan ta' èjâgâ na' potona untuk ka jhâlân sè saè bân sè teppa'. Dinah jhâ' akoppa', empèyan sè èkoca'. Bâji' ko' la. Torè kembuli pendidikan sè pentèng la mangkat, sè pentèng la ngajhi, zamanna ta' padâ bân zaman lambâ'. Laèn mangkèn zaman lambâ' nèka aman. Lambâ' ngajhi sè malem nèka ngènep è dâlemma kèyaè, ta' ènggi? Kanca lakè' tèdung langghâr lao', kanca binè' tèdung langghâr dâjâ, lampuna petteng langghâr dâ' labângnga, aman mon lambâ', yu. Mon satèya jhâ' ngoddhiyaghi, yu. Kanca lakè' langghâr lao', iyâ. Kanca binè' langghâr dâjâ. Lampuna patè'è, labângnga jhâ' cokè, tèngghu ghi' lagghu mon ta' bânnya' sè lebbâr cèccèr, iyâ. Zamanna mangkèn ta' padâ. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' padâ bân lambâ' carana ajâgâ na' poto. Karna mangkèn nèka ampon ta' padâ bân zamanna kaulâ bân sampèyan ghi' kènè'. Jelas? Maka, saya teringat apa yang pernah dinyatakan oleh Al-Imam Az-Zarnuji dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Beliau menyatakan, "يحتاج في التعلم والتفقه إلى جد ثلاث." Kènga'è ghi, pendidikan nèka bhâkal sukses mon tello' nèka padâ semangat, tello' nèka sama-sama kerja dan kerja sama. Sèttong, al-ab, pa', embu'. Nomer dua, ustad, ghuru. Nomer tello', al-walad. Tello' nèka kodhu padâ terro. Mangkana, Ki Ageng, napa? Sèra, pendidikan nasional. Ki Hajar Dewantoro, ghi. Ki Hajar Dewantoro pernah menyatakan, "Ing ngarso sung tulodo, ing madya mangun karso tut wuri handayani." Yang ada di depan harus menjadi contoh, yang ada di tengah harus mempertahankan, yang ada di belakang tut wuri handayani sè è budi noro' bunte'. Ghuru kodhu molang, rèng towa kodhu ajâgâ, baru sè di budi ana' nèka pènter. Mon tello' nèka ta' kerja sama, bân ta' sama-sama kerja, pendidikan kita akan gagal. Bânnè kèyaè sè sala, bânnè pendidikan sè lopot. Kèng kaulâ bân sampèyan nèka ta' mencukupi syarat, polana eppa' bân embu' mangkèn ta' ro'-noro'. Jelas? Empèyan ta' osa ka kanto, Bu. Sè èkoca' kerja sama bân sakola'an, bânnè empèyan pas kodhu maso' ghâlem kellas, empèyan maso' ka dâlem pelajaran. Sella', mon pas na'-kana' 50, pas eppa' bân embu' noro' dhâddhi tos 50, pas. Carana dâ' remma, perhatikan. Sè èkoca' ajâgâ nèka sanèka. Empèyan lem-malem dâteng alako, ana'na dâteng sakola.